Lake Karbi Anglong arat kroikre, nang kroikre lake, nangli jakong. Kurham pen, nangli tangka maha pen loksi, monit aphan kether kehadi ke, Karbi Anglong nang kroikre, lapen non, Karbi arat pen chenglok, tribal arat atum an kachesongji aphan lake an. Nanglitum pini akachevai along nangli dethe. Sitame halaso kedamtang ap statue keparjam along. Alangli kipu ke, dak ke, everything same si alangli kipu. Kardom, pini lethot ta dak nanglitum along social media athengno nangcheklangdun nangkok alamthe abangke lapu henlo. Patumi hajong nelitum tarik 19 arni jo, dak Singdoloi lo Amser Tiniali along chesongbom, chesongdet pen nelitum penap pini aphan lo jo, pini tarik 20 an kachesong along ha Diphu Matipung Park along an nangkele paledunji aphan chesik chedang, chesik chedanglo pu pen nelitum kachesik kemang ateng pen ke-un do unlo, bonsitame baji nerkep apor malom driver atum aphan Karbi Anglong pen dak West Karbi Anglong a-DC ahin pen isi alo nanglelo je penap ke passenger pon longle, ba meeting gari dun longle pu la, kopi apotsi meeting gari dun longledetlo. Lapen ke jongsi ponchit pulote, inut driver lapen a-handyman 10,000 poisa pinangji. Lapen agari ta seat pon chekji pu. Lasi non la meeting ahut ke dam-o ke. Dei, ahum ahum nangli hem tame meeting ahut ke gari nangtoiji. Nang hem along. Robutan nanglitum ahok hang tu klan han bechipat. Kardom, nangtum media atum kardom kepidol lapen Karbi Sulang Barat atum tame nelitum dak Dongkamukam pen, Nijang Karbi Anglong Dongkamukam pen nelitum Diphu meeting kedunji aphansi barlo. Sitame nelitum hojai kelepo lepo Kumarkata along nelitum aphan la law and order atum nelitum aphan kadokave agari anta nangkhanglap nangpachiruilap. Lasi nelitum kedamji aphan permission pen nelitum an kachiningri sitame nelitum aphan apor pipe bang angsong pen order dun longle bang jokta pusi nelitum aphan nangkhangchek. Lasi lason pulote kosonlo. Alanglisi kedamtang tarik 19 arni ke all party atum aphan ta kehanglo. Nangketong nangpo pusi alangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM alangli kehanglo ke. Sitame pini arni abangke lason hak, lason alam pen apotsi nelitum dunlo sitame jo non nelitum aphan lasonsi tovar thai nangthai. Howraghat along tum akemang chokchedetlo pulo tangte nanglitum pusitame arleng kethe atum aphan sitame adai chehum nangji pusi nelihin pen tame pinrem ponlo. Sita pini abangke ning oi ridon atum nelitum tu Chinthong arat pen itum kachesik ateng pen dak Chinthong pen dak la KSA pen ta me nanglitum along nangledun un-edetlo. Athe gari kosonlo pudamlo ante gari agari kelonglo bonsitame gari dam longle. Laso ajoine pensi nanglitum along tame nangpaledundetlo.